Wami nirongolwa na Sumel Yusuf Abdallah, tsidzwalwa mdjini Hada Ndzuwani. Wakati naka mwana mtsaha, nakora maesha mema. Wababa ngwaka limizi, na wami nakona mba rakoenshi maesha mema. Be wakati narendeha mtru muhu, msona zintrongo zibuzu hunu Ndzuwani. Kapvwasi hazi ya hufanya. Wasuku tsikia mwandzani wangu hakorongoa amba Maore pvapvo, mtru yahenda mtru para maesha yahe. Wakati opvo tsakana hazi ya hufanya, tsirongoa amba bora nirenge kwasakasa nihe Maore, ndo kamba ntrongo zitsobuza hali yangina. Tsipashia voyage sita za huheya Maore. Zintraru tsirengwa baharini, zintraru tsirengwa montsi. Re msafara sita yo nifanya pvo kila msafara 20,000 nde nazilipva. Ya maesha Maore tsi mangu. Maore kutsodjuwa wala no waka makini, ha hukamba usiri umzungu raha na Mwezi Mngu lahumba. Tsirumia pia na ankiba ngu nakanao ha hwenda Maore. Ivoyage ya mwiso narengwa napvelehwa Ndzuwani mafikira pia yakomo. Tsina wana sita na mtru mshe ntsanu walise, ntsanu wanose, ntsanu wasomese, zintrongo za ndzito. Tsifikiri indima. Indima yo haba batru ika ngema. Trongo ntsi nde komba wasi wana rahifikiria mba rifanywa djonani indima yo ketso rikiria djonani. Be, nakodjuwa mba nazo pia be tsi ntrongo nyangu. Ufanye ndima yo. Tsikana mwana shamba na mwariti na bangu be mwa shamba wo ha Kwale. Kapvwasi ta ntrongo yakokiri shambani pvapvo. Pvapvo wami lazima ninipare msaanda na mi ntowe mavuna hari ya mwa shamba wo. Kabla ya wami hundrisa ihazi mba nkwenda ndende nalime, tsirongoa ilazimu nde nahadisi na wababa wa mdjini. Nde nahadisi mba, mana ntrini ndima leo kesi ngema, na wasi wo zihoho rahimo monani mwahimo fanya ntrongo zako kanzu zuri, leo rahimo lima ne kapsikiri shintru. Zo zakapvo zihoho, intsi ikana rutuba. Tsamtrahi tabu lijimbi, likodza majimbi. Mtrahi tabu litindi, likodza tovindi babu. Tovindi babu, hasa kamasinga ya kweiva kamplasi. Ngekola kampanu wo mraza da kuna nafasi. Bele opvani, intsi ifu, hasabu kamba temiri. Nikebo. Netolwa ulanga ufu. Pvapvo kapvwasi rehema, uka ukutsondo wafanye ntrongo ndeki ya mbeli utaburabu zili. Harumwa mapvadza. Joli speed de mwenye hambio. Joli speed de mwenye hambio. Mpaka uhudumrabu zi aru. Harumwa inyuma kele kamila. Ihada ini ya katukuziha. Kana mbeli mba ihada ini ya kole ya inyuma kele harumwa marizi. Marizi. Ono. Zitabu zija za Mashaka na madikavu, midikavu, babo, ihada baada yazo kamba ikodzo, babo ne nyuma kele yo ndzima, ikodzo. Wakati wa hale hoho wa mwakonshi na mamatru. Paharo kaka no menyefu ya maji. Ikampa, ikampa, ikampa haro. Haimiri ikababo mfiti. Miri ya kababo. Ile, ile taifa ya bani? Ifu. Mirika, ikwantwa idiwa. Mirika ikwantwa idiwa. Swa shansi. Wala shahula urdu watu wanadamu. Shahula ni malabu ya, na amani ya miri ya liya baru hao. Ya kodu. Kindi kasipara shahula shila, shila. Au kashini binga watu wanadamu, katushinga binga watu wanadamu. Ntsifu wa. Wabo mana bado ala lukazi. Bakashinda tena, amelesida ile. Basi nikapo wafunga nyombe. Wafunga nyombe, waruhure ufunge nyombe ita ya malikia ni nzuzu mwa nyombe. Ya nzuzu mwa nyombe, inye mno. Basi tufunge nyombe ndio toka mno, kanu mhogo, na ika mno bata, na ika, tufunge nyombe. Ule kamba upare mtoto. Mana. Hayi, arudhi kaisina teza hula zile kozila. Nde arudhi tsi za hula zile kozila, kazibo. Wapvo erenesheha Ndzuwani. Ndima wasi wa Komori, uka kila mndru asike arudhi ma aisike haina lazimu, wapvo maesha ya bora. Ndo shida marahaba. Bona mtambisha na mhumenya no wakati wanyu wapvo msamihi, kena mumnu nami. Mzomba wade halo ikawa. Pia zintrongo za babangu walo wanambia zo pvale zintsongesa tsindjia mafikira. Hukamba indima ini ika iwakiri. Pvapvo itsojo ikiri, na ika mndru asitsaha afanye indima. Be wa mndru tsakojo hali ya huifanya. Pvwasuku nakia mwandzani wangu anitole hadisi mba wa barnamaji ilo mdjini hatru pvani, isaidie walimizi. Apvo tsirongoa mba lazima nilawe nde naone, nehika watsoshinda wanisaidie wazini. Ah, karibu. Ah, steri. Salamu alaikum. Ah, sheshe basi. Ah, eri fere bwana. Habari zako? Ah, salama. Karibu, kenti mwenye. Ah, karibu. Steri. Kiamba i biro ilo hunu wanyu msaidia wandru walimizi, wandru watiti. Ndena shahujuju amba iyo biro ya lazima nifanye shi, ta lazima nikemba walimizi wapare msaidizi wa raha raha. Naam. Wafuna mimi. Mwamuzi wa Badru. Waona vyamba wale dedeni. Mala Yusuf Abdallah mkazi wa Shada. Wami mrumishi wa projet ini kwenu. Bila sa kusijua mbe projet nde nini, wala kusijua madhumuni ya projet, wala kusijua taratibu, lazima nje kungamana, hata ukubala ndo kusijua fanya zo sina na wao. Kusema na bisi, na uni nda mwashe. Badru analedza mba barnamaji yawo ini ifanya hazi hari ya mizi shenda ha usaidia walimizi. Zini ha huwasaidia wangedze livuna lawo na uhafadhi arudhi zawo. Na huwasaidia tsena wangedzehe wa uhafadhi impaharo, ha uhafadhi ya maji. Msifikiri mba wandzo na warongoa mba mndru alalie nyumba. Yajo, tsomba tsotsi mzate ne hadisi. Yani, wawe, usirongoa mba wami Msilamu ndzo mndru shina jua Islamu, Islamu mparo, kakara dunga mna nao. Tsojua nakiri, mpaka arijua penzi la fikana majinde ritsofanya. Msifikiri mba wahanda tsojua dalao. La Istanbul zo, iwaola le nyumba. Ane taabu ini kesi de hada. Taabu ini ni Ndzuwani pia. Taabu place za mapadza za ntrongo zo pia zao, neko wenze. Tongana meso, bada meso, kama isimba wenze. Ifanye msafara, tahla wa harumwa, bavu langina, ondro waone. Zi taabu. Zilo mba wa, zilo tsena ndziro, radana zinu. Au kemba wa zilo ndjema radana zinu. Au lazima ndrafikana mna wamba. Wakati rawasili hari mkabala wa Kongano na Konjojo, madjata tsisinda ntolwa hadisi nsona kamwe zitaabu halo zilio. Hahangalie milima wo mba ya mapadza, kawasi mwiri, kawushitsokotso kaobe, padza tuputu delilo, hata nsidjizisa wantru walo washindo para riziki mlimani pvale waili. Rono bwena koli mashambani hahe rongoa mba rikwenda ndirafanye mahadisi na waye zaidi zaidi ta ripare araledze mba introngo ilo hari ya yi. Ikwale lile pvale mba ntrongo ntsi nda ifanye pvale tapare mndru ashile. O mama Sudi samba mana zi arudhi zinzilo halini ntrini. Kasikiri ta ruono mapadza ta karisona ta mwiri pvwa hanu wala karisona ta na ntrongo mba ritsopara maji wantru wapare maji wayanwe. Ntrongo ntsi ndi ya higiri ta ntrongo zo zilo halu. Intsi ya Nyambe, Mangavu, miri ya itabilwa, wantru wasikanta wahilatsa. Dimana ta intsi kesina miri. Ta livuna. O, livuna lo kakusina zo ntrini malalao wahitireti, maori tamati, maori lushu, maori karoti, ustabu. Kakapara ezimpesa wanunua malalao kaitsoja zakiri mana intsi. Se mwajua Mangavu, ya Nyambe Mangavu, arudhi pvapvo ibuzu, izo ntru kaitso hiya fete. Mpaka wapare malalao wahitireti kila suku. Olo pvandru wa ziarda. Olo pvandru wa ziarda. Pvapvo marindri kapsi kita shwara. Ndi mashimbi ta. Mwogole mpara hunu na tamati mpaka mpare ya malalao ya mengi mrumie na zintru zo ha, de alo kiro. Mama pvapvo tsi ubolshedza marahaba mana tsisomo ntrongo nyengi na wawe komba tsakozijua pvani, be leo ntsizijua, hali yazo zapvira hoho. Na halo leo zinu. Duru bwana, bwenu le azipara shintru pvale, topvele halelo pvale, ba bwenu le tabu mhogo pvale usisisa shintru. Usona i ardhwi ile halili wale. Ardhwi yo ina ntrongo mbili topara ntraru. Ntrongo ya handa lazima nipare mvuli. Jua sishuke ha nguvu. Donc jua sirema ha nguvu isi haya maji. Itsuki shwara. Ini shambe, kusona litopve. Topve lilo la, li mélange mtsanga na sanga na kapvwasi ta shwara. Introngo ya pvili, pvo ulo mlima halini, wala kapvwasi shintru aziya ulo wadziwadzi. Ula pvo aishuka, asiwosa aishusha. Ula pvo aishuka, asiwosa aishusha. Lazima ni ya, imizi ya miri, itsoshukao, de itsoziyao ivua, ishuke na nguvu ya bubwe ardhwi ala nayo, de pvao ya maji yashuka harimwa amani ya miri, yashuke pole pole, yashuke yadunge likoho la mwiri, yashuke harimwa imizi, yashuke harimwa ardhwi, ardhwi kena nguvu. Introngo ya dunga tsena, ya mani ya miri yale yasivaruha, ya wole, ya tentra, ya ardhwi tsoka ndjema. Be wakati ardhwi ilo wadziwadzi halini. Na zi ardhwi zatru hunu harimwa masiwa yatru yani zini ardhwi za milima. Kapvutsoki shwara. Tanabahi mba konvani, kweli wa taabu, wanadamu wastaambiha. Be taswiri mba, wa namna ya hufanya indima na huhafadhwi ardhwi. Pvapvo Baduru wandru wengi hari mkabala ngina nyuma kele. Hoho ardhwi yawo ika padza mordekoni, be wakati unu kamwe sitowa mavuno. Rilo para mwenye shambani hahe urongolwa Lokasa. Mwenye unafanya hazi nyengi ha hutsaha atriye sura lishamba lahe lini. Ileo asipara zifaida za lishamba lahe. Iyo tsi maha mishashi wajau, mana nikufikiri mba wahano mori tsi de karisirongowa bundu la ntsini ho. Be wahano mori de pvani, ile ka 2001 de nanunua pvanu. Na wapara tumba lo padza kamu. Wahima halo, ta huwasuli leo ra 2012 pvapvo madza tsi kesi ya hupvapva tsena. Unelewa be, ta kudje bukiri usona wa mfurampe tsule, ya marindi yake, iputini ni tsi mara handa na hitabu pvani, be ni risirongowa mba, ifanya ta mara nne wa muhutabu putu. Na muhogo, ndibwa pvunu ula pvani nazo nazo. Unelewa be, pvani tsifungu nyombe tsitia ntraha pour de bon pvani ya kweli swafi. Yatsongesa zini zipuseo, yani zitrendao. Ntraha swafi ya tsimuhale. Be, we ntraha wala tsarumia ishindru shirongolwa engrais chimique halo ha shimanga, tsarumia yo. Ni ntraha ya nyombe. Yani madzi ya nyombe na davu. De ntrongo ya higiri kamwe pvanu, yatsongese ntru zilo zuri ra tindi, ra shangina muhogo ra hivitsa, kiasi ya 4 mois, mudja pvani mtsopara mba pvwana muhogo pvanu. Nikupara putu, nikupara muhogo, nikupara zintrovi. Zini nguvu nyengi na zilatsa pvanu, na akili ndziro halo, na aho lazima mtru ake na subira, mtru na subira, subira de halo, unelewa be. Usona bako ba. Swafi ntrongo zini bwana halo za stawu halo kasa pvanu bako ta mtru kasi tahalawa, tahulawa tu ne mtru kasi tahalawa tsena mba, tala upare nhulu. Apa zwanambia zo Lokasa, mana zwanambia zo ntsifikiri mba zitsonifai. Amina, inshallah. Zifai nanyo wangina iko. Amina, inshallah. Kwa roho ntswambio zo pvapvo. Amina, inshallah, teke mba wamine fundi wanyu halo wajao. De halo kamwe Lokasa mba pvapvo kamwe pvapvo. Inshallah. Izi ntrongo pia nazo na nyuma kele zintsongesa tsindjia twama. Be hazi ya Lokasa aifanya shambani pvale, yumrengia wakati mwengi, de aja ta apara mavuna. Na kotsaha nijue, na hika ibari na madji, itsonsaidia nipare mavuna haraka. Baduru analedza huka, amba pvwa taratibu za hulima, zikaomba zo zihafadhwi ardhwi. Taratibu zini zitulwa ndziani na mbushi afanyao ihazi, hare bari na madji yao. Pvapvo rendo hona shamba lilio mdjini Kowe, ikaomba zitaratibu zini zitulwa ndziani. Je bwana Zweli, shito ntrongo basi. Ntrongo shamba sawa. Lo tsu wingia na mdjeni. Ewa. Nunde, unu mnya watru ufanya hazi, hadaho, dalo na baadhwi za hazi atsazi fanye bea na baadhwi wa masuala na ntrongo atsazi fwe katsazi. Rotsi mwamba basi bora nuwinge Kowe. Marahaba. Ndo mwene Zuhai, mana Zuhai wasufanya hazi na waye. Labda tsushinda. Awe baadhwi za maelezo. Wontsi mlishindwa. Haya, de halo. Bwana Zweri, kasi yaho ya hari ya mlima. Istifanya jeje ta inono yarengele lo nzuzuri halo. Basi ile, mana ilo halile, bale tsidja tsi tabu. Mla hule mwono sandze, mwono nanasi, mwono sandze, mwono nanasi, wele watare la pvanu. Ile bale, ile haucouvre place, ili tove la hilawa hunu, madjali vingi, ka lazimu la déplacer la yenda la latsi habe lazimu wani. Abo lazimu ike mani ili tove lisibaki place ni ile njwenu ni ile nipare faida harimwa ye place yangu. Place ya. Sasa ni pvapvo faida wa kutwa halo faida wipara. Faida nipara opvani, suma ngumbane, lisandze lilo, ntsopara pvapvo, nuudze nipare mpesa, welewa, ntsopara pvapvo, nitile nyombe zangu zile, nanasi zizo pvapvo, ntsodjuwa nuudze nipare mpesa, welewa, ntsodja pvo, nyawo pvo wadja nunuwe wa imbeu warenge wandra tabu wadja uhawo. Ede faida nitumeno ntsipara pvapvo. Imisandra yago iyo, ntsitumeni ma madzindo yehe, wana pvapvo. Lazimu wani nipare mpesa harimwa madzindo yehe pvapvo. Ne ardhi yangu ihafadhi, hayi, isirigia mwana mtsa pvapvo. Asi pvapvo ntrongo zo zisizo rizikiri, zistawi. Zuheri tsikiamba ari wa mbusha dja ntsi dju pvani apvinga indlimu za nyumeni adja nazo ntsi dju pvani mba tasizielewa. Unalezo zona tandzi dju. Ewa mbushu wo kwelu adja ntsi dju pvani. Apvapvo ntsi ni pvapvo kama sifanya travail hazi zahe pvapvo. Ntsoshika nondo wamone ho. Ewa, basi pvapvo ritoshuka rimwone mbushu wa hano alohoho. Ningalie ntrongo zazo zifanywa pvapvo mana. Ndima ingia alo tsaturani. Ayi ndima ingia alo tsaturani. Ralime mende yatru. Ngala ho, de numtisa ntrongo eli dima latru linu hunu mba la jeje. L'agriculture, ce que je trouve, hein, ici en Anjouan, on a le bon sol, c'est du sol volcanique, hein. On a le climat favorable, on a assez de pluie. Et puis, c'est seulement les savoir-faire qui accompagnent ces deux-là. Donc tout ce qui est facteur utile pour l'agriculture, on le trouve ici. Asi mana tsi ndima kese nda fete, Christine. Voilà, c'est ce que j'ai dit tout à l'heure, c'est le savoir-faire. Nous, à Madagascar, on a cette même situation avant. La technique traditionnelle, on défriche, on enlève les végétations, on rassemble, on brûle et on plante là-dessus. Ici, je vois bien que c'est comme ça que les villageois, ils pratiquent. Donc c'est une technique qui dégrade très vite le sol, qui fait le sol très fragile. Ça veut dire que la pluie, quand il arrive, que le sol est défriché et brûlé, il est facile pour la pluie de faire emporter tout ce qui est sol. Et c'est là qui dégrade. C'est pourquoi on produit moins en moins ici. Pvapvo wakati unu mfanya jeje? C'est pourquoi je travaille maintenant au sein du projet ECDD. C'est pour faire développer la technique agroécologique, c'est-à-dire des techniques qui sont adaptées pour que ça ne dépense pas plus d'énergie, mais et ça donne plus de production et que ça protège tout ce qui est environnement, là, surtout le sol pour nous, les agriculteurs. Comme on est ici dans le parcelle de SCVC, l'idée de cette technique, c'est de faire planter des couvertures pour couvrir les sols et avoir des cultures, les cultures principales comme le maïs et les plantes de couverture aussi. Ça peut donner des productions comme le niébé, par exemple, parmi les aliments de base ici. Donc l'idée, c'est de faire des associations de cultures, des rotations de cultures, des successions de cultures avec des différentes plantes qui rentrent dans l'intégration de l'agriculture et de l'élevage, et tout en protégeant toujours les sols. Le problème d'érosion ici, c'est majeur. C'est majeur, il faut que ça soit résolu. Ngapvo de hali lo tsikia kamwe zi hadisi de hali martushar ketsinda hadisi tanipare faida ya lazima nipare na hari ya yi projet. Ngapvo ntsoja nipare ndike ntsini hadisi. Yo, sha. Apare faida. Aya, bo marahaba nyingi, basi, wauli halo. Wauli halo, nsimia ndzia. Ewa, marahaba nyingi. Wauli halo. Wakati naona ntrongo zile pia zo, tsiono mba bora ntriye shombo mwiri nilime shamba langu. Baada na hadisi na Badru, tsirenge anzima mba lazima nitabu saladi na petayi ile ntsopara mavuna haraka. Tsisomo mba arudhi, lazima nipare nshahula ile ha utuliwa ntaha. Tsipare bahati mba tsikana inyombe na ana mbuzi wananyangu na kuwatsunga. Izi ntrongo zika ndzitro mana shamba langu kala kageni. Kakila mfumo Badru akodja hiona, namna ihazi ndzifanyao na himba mashuwara. Odina konhunu. Karibu. Odina. Karibu. Jeje, habari za jio? Ete. Zitongoza jeje. Za ndjema. Basi misiari ya? Haja teno. Ewa. Ah, nisiwangalie basi. Ama baba. Wababa na wamama, narisika na imiho. Wababa na wamama, narisika na imiho. Rinike izizike, rinike na nikie. Oh, mbaba. Oh. Je, bako? Salama fete bwana. Sisi toko basi. Trongo za ngema. Nangu woziba de halo. E bon, zintrongo za fete bani. Sona saladi la ngema, mana sona ha lini dele makatako lukutua, udzu, kasi lukutua udza tena. Swafu, usipara udza kabisa tambu. Nsuudza be de halo mbe sijua makabasi nsohole de mana bulo tambu. Ya hudza be hunula. Tayo udza ye kuswafi de ntini de shu, au de petayi, au de leti. De leti ne saladi, ne petayi. Be lusura haka tenda be. Je, habari za zimbuzi? Basi zimbuzi za jeje hunu. Zimbuzi za fete. Rangu rasifanya malalao, sizona. Traitement madame sizona halo zaka hima lipuzi dini, sizona deni kabu. Ike hima lipuzi bani ta. Na hisi ka mtu na kota heni. Beba bo kamwe c'est bon ya da fete. Je, sa ushindu para nta amba ishindu ifanya hazi au? Nta na ipara bani ke fanya hazi. Ta madzado le na twa na tia bale. Na tia bale, yo de ne twa bozi, de ne ngulu za bale. Kamu hala maganga ina hala. Wotsi twa bani tsi hundzu mba zimbuzi mana una mba. Ta uma izi mba ina faida nta. Ina faida rana ya nkuhile. Mwampale. Mana pvapvo ripvungudza ziharama nyingi zile ya lazima nike bari zifanye. Yo ina avantage. Ule kamba utompesa ndo nuno nolo na shaho, watu shirekebesha. Shirengele. Ala. Wasi fikira mba mkini labda rieli wana fetar mwa intungo. Ndio. Wasi lazima ni, rahipara na nyau wangina. Ruwaledze faida ya zintini. Ya zimbuzi. Lima na matsunga, wo wantru lomba wenda sasa. Sifikira mba Rumaliza mahadisi wawo ya leo. Tsionana tsena wakati wangina kamwe wendza. Awo. Wangalie fete fete, ngalia. Lazima ni mbuzi tula maji mengi, welewa? Maji na yake mengi. Wamba zanzi tilia maji, wamfa safi jitihadi bani. Zitilia maji bani, lazima nikemba na milioni halini. Ewa. Wasike bani mara hika bani wasi déranger. Ndio, shamba. Abo lazima nikemba na watu bani. Aya, kwa heri basi. Aya, ni hali lumkana baraka. Wakati napara elivuna lelisaladi na elipetsayi, rishari hadisi na Badru mba ilazima nitabise vuna langina, ile nipare faida, ntsenda nalima mpaharoni. Pamwe tu pvao dabaki pvapvo. Elipetsayi madzalo lisa. Pvapvo lazima nusho ntrongo to, ritsofanya pvapvo mna. Patron. Amsifikira mba utsodjuwa rige ritabuwa olipetsayi, rili pariye ntrini. Be nsona moro mabanda yani yabaki munu. Ba espace tizani place zabaki bavuni mwa i jardin. Zo utsodjuwa ritsifanye ntrini, be tsidjuwa ntrongo ya huitsaho be. Be lazima nikemba pare marindi, moro kona mbemba lazima nipare hana marindi ya tula pvapvo. Wao, ntopvio. Ntopvio nini nula fete? Be wao kwa paro tabu, wao wa hitabu yo isi. Wamna hitabu ka marindi ka ya mazuri, pvapvo de mana ntsono hambie mba. Bon, basi mwanu moro de pvanu, fano hadisi mwanu moro de pvanu. Toujours tabu marindi pvanu. Sikimba toujours tabu marindi pvanu, tsopara faida. Na siri tu ya tabu ya rengele ze fete ya shindi ya towe faida. Usona? Mfano hadisi. Reila harimwa libaho le taripara pvanu. Shinda ritsimbe zingama wao. Tabu ya marindi, worti ya préparer ya marindi ya lao hule ta, yalawa, yalawa hule. Yatsoziya upepvo mdziro tsongiyao. Yabuze tsena, yadze, tsopara izo, ntro vindru pvwa pvanu sa. So ambia mwa, ntro pvanu Ismaila, welewa. Basi wao ile ntrongo tsujefanya. Wao lazima nipange mamfumo tsojao. Rijaje rifanye programu ya marinde tsojari yafanye. Untsini mwa jardin. Kamgwa benzi. Ok. Baanda napara msomo mengi, ne barnamajini, shamba langu rendeha, mfano, wanadamu wasijahili zuri, wahindisa zintrongo nazifanya tsi shamba langu larendeha halini. Wami nkana furaha swafi na himwanyesa zihazi zangu nazifanya. Apvasa pvanu risifanya hazi ha ujumlishana ne CDD. Wasirisaidiya zimbeu, wasiripva mashuwara, hasontsi piya, risikane miheno, riwane ne zitambu zireme ndima hunu Ndzuwani. Zini ha hutsaha ripare maesha yatru na uhafadhwi ulanga hunu Ndzuwani. Tsina furaha swafi, hazo nazifanya ta hupara wakati unu. Mwaha unu madza tsipara 13,000, hata wami hukamba huvuna zinu zangu zona zitabo ta hukoma, ilazimu nipare 30,000. Maesha yangu ya fete hunu raha na Maore. Ntsishinda tsipveleha wana likoli, tsiwatsashiye zinkabwa, tsiwatsashiye zikaye, ka kila shindru watsahao, tsishindi tsiwatsashiye. Ntsifikiri mba ntsifanya maesha yangu hunu, raha na mhondo bahatisha mba nkwenda Maore.